Vielä tulee Matvei Ikonen numero 1 väravas on, kun siitä ohti Grynakelle Infonetti tulemas. Ja siitä tulee Blöke laitti. Aina laitti, siinä selles olukorras Artur Rätter. On ikkagi sellu aega üllatatud. Levadiat Paidet võideti suhteliselt kindlalt kodus 3-1 koori poolest, kui nüüd pall värava all ja seal on 1-0 olemas. Ja 1-0 päraselt. Ei ole see Mašitšev vist või kes sealt lükkas või oli Mašitšev ikkagi? Tundub ikka, et Mašitšev see oli ja Mošnikov. Jaa, Mošnikov lükkas ja Nikolai Mašitšev näitab nüüd rahu. Nüüd on kõik korras Infoneti jaoks. Esimene on ära löödud ja poolt tundi pärnakad vastu ei pidanud. Mängiti selle suluseisu lõksuga nii kaua, kui lõpuks näppu lõigati, võib vist öelda selle kohta. Jah, Infoneti. Kui nüüd puusalt tulistada. Aga siit tuleb Infonet ja püütakse siit ka puusalt tulistada ja tulistatakse korralikult, aga külje võrku. On tulemas tegelikult väga keerulised mängud, vaatame selle olukorra siit üle, hästi läheb palli keskele. Ja sealt saavad siiski, aga siit nurga löök, Kruglov annab seda, ilusti kerib viiekasti joone peale, tuleb sealt löök ja Tamme suudab selle pareerida kuidagi enda eest. Meil on väga okei seis veel Pärna jaoks, aga nüüd tahab Mašitšev tõestada, kas nüüd näeme, et Mašitšev võtab vasaku jala peale ka. No. Ei võta, seal tehakse üle asteid ja ilusa sööduga leiab siit Kulinic üles, Kulinic veel keskele, sealt tuleb löök ja uuesti latti. Ja jälle Rätter. Suhteliselt ja pall jääb Infonetile. Ja nüüd mängitakse kokku vahel ilusti ja lööb mööda sellest olukorrast. Rääkida ei tohi. Nüüd antakse liini taha sööd, kus suluseisu ei ole isegi ja siit on nüüd võimalus see mäng ära lõpetada. Aarin läheb ja Tamme tõrjub. Ja nii on Infonet. Teist vooru järjest võtab tabeli tagumise otsa meeskonna vastu 1-0 võidu, aga...